Maxaka i DJ Brian vona ha swi tiva ku ri ku va u ri na tablet, cellphone, hambi ku ri laptop u ri hava data, a swi ku pfuna nchumu ngopfu. And ha swi tiva mhaka leswaku ri kahlekahle vo tala va hina ku fikelela data i mhaka yin'wanyani ya ku tika swinene ngopfu. Kambe Telkom yi tisa mhaka swa ku ri ku nga vi na wun'we a salaka handle kumbe a salaka ndzhaku ka mhaka leyi ya connectivity. Twana, Telkom yi tisa mhaka swa ku wena u nga ha kuma 2 gig leyi u nga yi tirhisaka minkarhi hinkwayo, u tlhela futhi kuma 2 gig leyi u nga yi tirhisaka navusiku. Sweswo u swi kuma ntsena hi 49 rand. Ku va na wena u tiveka ka xiyimo xa ku va u nga ha wina 4 gig leyi ni vulavulaka hi yona. Languta vuxokoxoko laha hansi ka video leyi. Data ya ka Telkom ya fikeleleka. Tiyisisa mhaka swa ku ku tirhisa hashtag leyi nga kwalano wena Telkom Connect SA kumbe hashtag Telkom 2 gig plus 2 gig.